Roeddwn ni'n cael ei ffurfio 20 mlynedd yn ôl. Mae gen ni 50 fechyn yn chwarae am y tîm ar y foment. The tackler just behind the back of the pads. Mae'r ddiddordeb wedi dod o'r NFL yn Amerig. Gweld y gêm ar Sky Sports, Channel 4. A wedyn maen nhw'n edrych am tîm wedyn yn De Cymru. A rydyn ni'n yr unig tîm yn De Cymru. Felly maen nhw'n dod i chwarae am ni wedyn. Get it back again, guys. Got the top guys. Maen nhw'n dod o trwy De Cymru, o Newport i Neath lan i Brecon. Maen nhw bechyn pwy sy'n eisiau chwarae rhywbeth sydd ddim yn rygbi neu pêl-droed. Maen nhw wedi gweld y gêm a jyst yn eisiau trio rhywbeth yn wahanol. Sweep, pursuit, tackle. Big hit. Rydyn ni yn y cyngrau uwchradd yn Prydain. Rydyn ni wedi bod yna nawr am 3 mlynedd. Mae'n cyngrau galed. Rydyn ni'n chwarae tîmiau o Llundain, tîm o Bristol a tîm o Reading. Mae rai chwaraewyr hefyd wedi chwarae yn yr NFL. Felly mae'n standard beth rydyn ni eisiau testio yn gilydd yn erbyn. Y gobeithio am y tymor yma, ennill hanner y games. Mae rhaid ni fod yn eitha realistig. Mae'r tîmau yn dda. Ond am y clwb rydyn ni eisiau adeiladu youth teams a junior teams. Mae llawer o tîmiau yn prifysgolion, Caerdydd, Abertawe, Aberystwyth. A'r bechgyn oedd nhw yn dod i chwarae am Southwold Warriors hefyd. Felly mae pethau yn positif ar y foment. Ni'n cael parti am y Super Bowl. Rydyn ni'n chwarae gêm yn gyntaf, a wedyn i gyd yn y clubhouse i gwylio'r Super Bowl.